Bayarnya dong, ntar belum. Janji ke dia malam. Ayo Bunda, banyak relasi-relasi ini. Apa? Di sini kalau pengen kabel Kabel beca. Beca baja. Dia tenang, ada bapaknya Bapak Dewan. Katanya 2 bulan lagi. Ada babanya Bapak Dewa. Ada 2 bulan lagi. Oh, Ada babanya Pak Dewan. Ada. Tenang. Ayo udah. Kemarin sudah 700. Pirada buahnya layu, Cipirada buahnya layu. Kalau jambu hijau permari jatuh di tanah, Cipir ada permari buahnya layu, Pamador Osin. Kalau jambu hijau pamilali jatuh di tanah perenjun. Dipikir ada permari, jangan terlalu mandorosin. Dipikir ada, jangan terlalu paji pelor. Kalau jodoh masa kemana perenjun. Banyak orang bergelang tangan permasum babak kasum. Saya sendiri perecing madur pinu bergelang kaki. Buat Bang Sudin. Banyak orang memang berbilang jangan. Banyak orang perwe marif mandur osin berbilang bilang jangan pamil nalin. Kalau saya sendiri perwe marif yang kasep, perwe marif anu bager. Kita mana? Memang senang di hati. Makasih Pak RW. Pakai sendal jangan diseret. Pak Pelor, mana Pak Pelor? Amil Alif, anterin apa Pak Amil Alif? Mandorosin, Perenjun. Saya kenal bukan mengerek. Saya kenal bukan mengerek. Mandorosin, Peremari. Ingin tahu rumah tangganya. Asalkan Sambil nalim. Ada kali selembar mah. Udah dilepas jangan dikenang, aduh sayang. Ya kalau udah menjadi si orang lain. Beti kangkung yang muda-muda peremari. Ya kalau masak air hangat jadi berdidih. Kalau saya ingat Mandorosin menjadi sedih permarip. Saya ingat menjadi sedih. Kalau saya tiap malam di kampung orang. Mandorosin di atas pisang Pamandor Osin, di bawah jantung Pamandor Osin. Kasih Pamandor. Jambu hijau jatuh di tanah. Biar dicincang memang dihukum gantung. RW Njun ada, RW Njun. Ibu RW ada, Ibu RW Njun nggak ada. Makasih Pamandor Osin, juga Pak RW Mari, moga berkah selalu ya. Sehat-sehat. Haji Pelor mah belum. Pengen ambil nalim anterin kemari. Sendal jepit pamil nalim, merek-merek swallow pamil nalim bermarip. Kalau saya lihat pamil nalim matanya sipit memang kayak bintang film Andi Lau. Ibarat burung.